Jordan. Ayan, gusto niya yata dyan. Hulugin, hulugan mo na. Hulugan mo. Wow! Yeah, tigidig, tigidig, tigidig. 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 Pahalakay mo siya dito. Yeah, tigidig, tigidig, tigidig. Iya, tigidig, tigidig, tigidig. Iya, tigidig, tigidig, tigidig. Iya, tigidig, tigidig. Vivian! Vivian! Iya, tigidig, tigidig, tigidig. Iya, iya, tigidig, tigidig, tigidig. Iya, tigidig, tigidig. Iya, tigidig, tigidig. Iya, tigidig, tigidig. Ay, tapos na. Ang bilis. 1 minute lang. Tigidig, tigidig. Yeah, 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 tigidig, tigidig.